Signaal on antud. Alanud on võistluse esimene etapp, mis kuulub selle ala juurde Eesti ujumise juurde. Ära tuleb juua 0,5 liitrit viina. Stiilipunkte siin koguda ei ole vaja. Tähtis on tempo ja enne kõike muidugi mahud, mahud ja veel kord mahud. Ott, muide, kui huvitav fakt väljaspool seda kuningvikuala. Eesti ujumist on tegu täis karsklasega. Ütlesin küll, et stiilipunktid siin ei loe, aga soliidsust säilitades ka sellel raskel hetkel näete Märti. Ja siin, millises tempos liigub Ago? Hapukurk, ainus lubatud abivahend. Kohtunikud on sellega hoolega üle vaadanud, et sinna ei oleks pistetud midagi, mis võiks võistlejaid aidata. Ja siin on näha, et võistlejad on üha rohkem teiseks etapiks distantsiks valmis. Märt, Ago, raske, on raske, aga nüüd tuleb meeste tahtejõud mängu. Otil veel raskem, aga ka tema on distantsiks valmis. Mehed lähevad stardipukkidele, tuleb fikseerida stardiasend ja see on võistluse üks raskemaid momente. Võiks öelda, see ongi kogu jõukatsumise üks võtmehetki. Paljud, väga paljud on pidanud alla vanduma just selles faasis, aga nemad ei ole ka finaalis. Siin on ju 4 kõige kangemat, aga ka neil on raskusi. Kus on pukk? Kuhu minna? Ei ole kätes seda jõudu, ei ole jalgadeski. Aga tuleb minna. Kas nüüd on kõik kohtunikule meelepärane? Kas võistlejad on stardiasendi kätte saanud? Jah! Kõlas vahestardisignaal. Väike hetk peataolekut, aga juba favoriit kogub ennast ja asub teile võidu suunas. Ago samal ajal stardipukilt lahkumata on mees põrrandal ja see jäi tema viimaseks stardiks. Võistlus aga kestab. Märt, kokkupuutel veega. Uppus tema. Võibolla isegi enne. Indrek, suur meister, on startinud väga võimsalt. Tõsi küll, suund ei ole päris see, mis ta olema peaks, aga see ei kahanda tema soorituse väärtus soorituses ära. Taamal on näha, et üllatuslikult on rajal veel Ott Tartust, kes ujub koera. Aga kuidas? Samal ajal publik elab kaasa ja mida me näeme? Indrekul on ilmselgeid raskusi ja ruudulik kohtuniku käes näitab võistluse enneaegselt lõppu. Ott on võitnud, on uus meister, puhtalt sellega, et pidas lõpuni vastu. Rahvas on hullumas, ei ole kedagi, keda see draama ei jätaks ükskõikseks. Milline üllatus, millised emotsioonid!